Andrew a in le pa na chu. Ama hi, ken ka thim vet ahi, ka thim vet kiti le. Ichan gei, puldoh a doh ham, ichan gei hahsatna thoh in ti hi. Ken, jong, ta chu, kana vet ahi. Ahinla, mihem chu. Ipu ipa ten, athi pul sangin ahing puldoh ahi, ati ahi. Tuhin ama chunga hin, athi puldoh hi ahah jo in, ahing puldoh hi abei jo asah ahi. Hiche ho hi, thu kile thu khat, tabang in ahung umdoh tan ahi la. Hiche hi, gel lou thei hi pu. Anjon, pu hung hu nen an sei ta. Ama chung thu, neo khat an sei. Hiti ho bang hi ka vet, ama jong chu. Nikhat hi, Mangminthang nu toh, kilom hih jongle hin sei in kate. Lungmai a, gu phi na hi in. Meiphu ka kihoi hon, ka tou hon le, kei hi thup lhep ja lou ka hi in. Mangminthang in si in kihong kate le. Jamlelpa ko lunghang a kap da le. Kei nang nom le da le hin pi doh a. Mi jal a um lou le pa ko lunghang a thi le an ti. Aman to agel doh lou vang ka he poi. Kei jong, ngo nu a to ka lhai jal le hin la. Ka tap ko ana ko jal, ana to hi to ni se na so. Kei jong ka chap le te, pasal pipi ka ti in. Hiti chun alungthim suhmang na dinga chu gamtin ka sei in. Ama chu ahung nom pon, ahivang a chu adar a ka kai doh a. Ka koi a ka tousah a. Hiti nia chu chomkhat chu ama lunggel chu kana suhmang. Hiche ka gel a le, ken tua hi, ka sang, ken jong kana sei tan, ka sa thei na. Mangminthang nu toh, ka in lam a ka sei. Hiche teni hinkho man dan ding hi ka lungthim a ka gel ahi. Ken ka sei. Ken nu ka tel ho te. Ken ka thi masat le nei lu ka he. Ipi jeh ham tile, puldoh hah behseh ka he. Ka ti le, hiche nang le ei kibol thei ham ka ti. Ajeh chu, Joineichong pa jong, ka vet dan le. Atahsa adou lal dan hi vet dan le. Alim lou kikhel leu hin tu lang bon themkhat ahung san don ta e. Akum hung sot ta e. Hichu ka vet dan le. Ijeh a thi in, athi masat a ei hin nukhah ding kiti pa hi ka gel na ka gel thei hin hin lou. Nang na thi nukhah ding kei ka thi masat ka ti. Ini sa. Hijeh a chu, hiche ho chu i jona thei diu va chu, ipi a i ti ham ti le, masat na an don jong an sei tan, Pathen na, i kingaito ti pa hi, ka sei. Philippi bung 4, chang 4 na. Ijat sa sa hi jong le. Nangho Pakai a kipah thanom jing un, kikit le ding kipah thanom jing un. Chule, Sam lekhabu. 120. Chang 105 na chun, na thu hi ka keng din thaomei in apang in, ka lampi a khovah in apang e. Athil ni sim mo phatthei aboh sah jong le, tuna hung kikhom ho jouse le, hiche insung a dingin atha pen phatthei boh. Hiche ka Bible chang kan dei na, kan dei na chu, ajeh neo khat hin sei in kati. Lunghel puldou kiti hi, nga tao tave, ngao tave. Tua konin, asei masapan asei tua ko. Pathen thu a lungmonna kipeu tave. Pathen thu a kalson khom tao te ti pa kasei. Pathen thu a kipana inei lou uva le, leiset mihem a chu lunghel kiti, puldou kiti hi kiheimil thei lou ding ahi ti pa hi kasei. Chun, anjo a, het kan lui pa, Pu Ngamlun ahin sei tan. Tua hi nang le ei phat hi akichai tabang ahi tan. Tua hi chate, tute khang a dinga hung kihing ding ahi tan. Ati a. Nang hi alangkhat in, Chate ni, tute ni, thu angai lhon in, ama hitheina lampi a, sum le pai hol theina, Pathen in damna ape thei lhon in ahile. Hiche jal in jong Pathen kathangvah kit ahi. Eijate ho khu ivet a le, hitobang a, lekha akisimsah vang uva khu, ajinei chan gei uva khu, eivah ding dan in um. Ahinla tua hi, Pathen in damna pe tan tin, boipu ahin, pupu ahin. Kavet a le, Pathen phattheibohna chang uve ti hi, kamu haise ve. Ama hitheina lampi a natoh akihol thei u. Jani lha an kamounu nu in, an phone in. Thangvaipa, tuni le ti la, kei tuni hi, houbung a kin khat um in cha kalsong le ko ta ka. Aman ta an geldoh vang. O, kuku, in langa chi kin ki hin te na, ati, hi ge nge, tuni a hi, kum khat a hin lang. Anu geldohna. Aman jong maicham. Kin na kin um hin hicha chu kati jong kati. Aman la hou le, chan khat a bol ko. Pathen phattheiboh achang e, pupu hi. Hiche va kaumna uva jong, ken jong kangailu lheh e. Imusit le hen mi ti nei le, ken jong kachat tapou bangin kangaito e. Kalung asim mama e, ati e. Ken jong kipa um e, kipa um e. Mi phatah khat, gollhang phatah khat, nakoma um in, hung gollhang didi, apil jat khat nakoma um in, katupa kasei dan hi. Hiche teni lah a hi nangin kum lhun phat le result dan pi jiji le he kati le, imusit. Hiche teni, pupu jong chu aumna mun a, ama jong chu. Aumkhompi ho ahi, seiphatna achang lheh ati hi kaseidoh ding ahi. Hijeh chun hiche insunga dinga tunia, achaina langa kahin seinom chu ipi ham itile, nangho Pakai a kipah thanom jing un, ti kit le veng kipah thanom jing un ati banga, leiset tahsa lunggel jouse idalhah uva, lunghemna, lunghalna ti idalhah uva, Pakai mina ikipah diu pa chu kadei, katetna nom pen ahi. Chule, Sam lekhabu a isimdoh bang uva chu, nathu hi kakeng din thaomei in apangin, kalampi a khovah in apange, ati banga chu. Itoh, ithamna, ichena jouse uva hi, Pathen hi ikeng, ilampi a ipansah uva le, iti jongle, che masa ho toh chun, eiho jong, nikho khat teng, eiho jong chu, ithi nung le vangam a chu amaho toh, soilou a ikimuto diu ahi ti pa hi, kaseinom in ahi. Ahinla, che masa ho chun, vangam a chun nomtah in aum u hen lang, eihon amopo douna in, amanna ding kitena, imadan dan kibol hen lang kithi ta hen lang hile, ichena lampi chu achom chom in ahi kha le, hiche chu eiho dinga, leiset a jong mi vangse, vangam a mi vangse ichan diu ahi ti pa hi kasei nom e. Ilampi jotna chu thakhat ahi theina dinga chu, Pakai a kipah tah a, thanom tah a hinkho iman uva, ama lampi a iche uva, athu a ikeng u diuva, khovah a apan theina dingin hinkho mang lah hen, hiche chu Pathen in jong, iti jongle, itaonau, ithumnau, ibol kit, itoh khel u, ijat um jongle ngaidam eichan diu. Hiche a kona chu che masa ho toh vangam nom a chu ikimuto diu ahi ti pa hi. Tuni lha a, phat chomcha ikihoulim nau hintin, mihem hina seikhel seival lam a le, kingaidam u tin, isei kha um a le, athunei pa in, eiho jouse a ding le, hiche insunga dingin alhah ben phatthei eiboh peh tahen, kei pa e.